Mae cnau Ffrengig, dates a siocled yn gyfuniad perffaith ar gyfer tarten reit bling. Chocolatey, moethus, ond dim rhy felys. Yn gyntaf, y bes. Dwi'n malu digestives I fyny, adio menyn wedi toddi, a wedyn blendio'r ddau efo gilydd. Yna, dwi'n adio chydig bach o dates melys I mewn. Dwi'n rhoi clingffilm ar gwylod cylch tarten, ei lenwi fo hefo'r cymysgedd, a'i roi o yn yr oergell I chilio. Mae Cnau literally yn golygu creamy yn Ffrangeg, a fysa'r tarten yma jyst ddim yr un peth heb fy Cnau licio siocled. Dwi gynesu hi fe'n chwipio yn ofalus I pwynt berw, cyn rhoi melynwy a siwgr yn y prosesydd bwyd. Mewn ar hufen cynnes I fewn i'r peiriant, a dyn cynesu fo I 82 gradd Celsius yn union. Hwn ydy'r tymeredd perffaith I gael Cnau llyfn. Mwy na hynna, a bysa fo fatha wyd I sgramblo. Dwi'n ychwanegu siocled, licio siocled, a mymryn o halen môr cyn blendio'r cwbl lot. Tolli'r gymysgedd ar ben y bes cyn gadael o setio yn yr oergell. Ar ôl I fo chilio, dwi'n cynesu ochra y cylch tarten, fel bod o'n sleidio off yn hawdd. Mae topping crunchy rili'n gorffen y tarten yma off. Felly, dwi'n malu cnau Ffrengig sydd wedi rostio ac yn I sbrinclo nhw dros y tarten. Rwan am y dan really exciting. Dwi'n defnyddio gwm gres I feddalu disg mawr siocled fel bod o'n meddalu dros y cnau Ffrengig I gyd. Yna, nôl i'r ffridge am y tro ola. Unwaith mae'r siocled wedi setio, dwi'n brwsio chydig bach o powdr aer am chydig o theatr. A dyna ni, cacen siocled, cnau Ffrengig a dates. Syml, gweledol, ac ofnadwy o flasus.